Yan. Yan yung niluto ko. Usok-usok talaga, oh. Init. Diba? Asin lang yan. Asin, magic sarap. At yung bagoong na ginamos. Ito. Ito yung kuha na, no? Oh, ginamos. Ginamos to galing Masbati. Yan. Kamansi yan, kamansi. Yan, kamansi. Kamansi yung niluto natin. Simpleng luto lang yan. Ano-ano ka pa, sarap-sarap. Huwag na sarap-sarap. Binukid style yan. Ayo. Na luto na ngayon, binukid style.